Bueno, pues nada, ahora para ponerlo, recordar respetar la junta de aquí, engrasar bien el eje este de la pata de la palanca de arranque y nada, y a poner la tapa esta que también he pintado del mismo color metal, ¿vale? Pues nada, a ponerlo y continuamos. Venga, vamos a poner los tornillos y luego a continuación ponemos ya la pata de arranque. Los cuatro tornillos de la tapa, hay tres que son iguales y uno más largo. Y yo cuando lo quité no me fijé, pero vamos, por deducción, este de aquí es el largo y los otros tres que están como con la hendidura hecha son los cortos, ¿vale? Así lo voy a hacer a ver si me cuadra bien. Y efectivamente el de aquí es el largo, ¿vale? Ya están puestos. Ahora nos falta poner el pedal de arranque. Para ello lo he engrasado un poquito, le he echado W40 por el agujerito, lo he movido varias veces. También le he puesto W40 por aquí. Aquí tenemos el tornillito que lo aprieta y el muelle de retorno, ¿vale? El muelle de retorno hay que meter, ¿veis? El agujerito este de aquí, ahí arriba, ese agujerito de ahí arriba, ese agujerito es por donde hay que meter esto de aquí, ¿vale? Así que lo meto y ya está metido, ¿vale? Le ponemos un poquito de lo de 40 por aquí, ¿vale? Y ahora ya podemos poner la pata de arranque, ¿ok? Metiéndola para allá. Si recordéis, yo aquí hice dos muesquecitas para luego poner correctamente la posición de la pata, ¿vale? Entonces ponemos la pata y recordar, el muellecito, la otra parte del muelle, tiene que ir aquí entre estas dos hendiduras, ¿vale? De tal manera que cuando se haga aquí, el muelle haga que gire, ¿vale? Venga, entonces ahora ya solo nos queda la tuerca esta que viene por aquí para fijar la pata de arranque y que no se salga, ¿de acuerdo? Pues venga, vamos a ello.